Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Ruensly La Cruz. La Cruz. Nos título pa nos meditashon di awe ta, Un humildat sakrifiká. Kon nos por tin un humildat sakrifiká? Nos tèks pa nos meditá riba dje awe ta keda den Filipensenan dos, tres i kuater. No hasi nada ku un aktitut di egoismo òf orguyo, ma ku humildat laga kada un di boso konsiderá e otro mas importante ku e mes. No buska boso interes personal so, ma buska tambe interes di otronan. Si nos wak riba bia di Hesus, nos ta mira ku Hesus a bini e mundu aki no pa wòrdu sirbí, sino mas bien pa sirbi. I si nos tambe ke tin un humildat sakrifiká, nos mester tuma kada oportunidat pa sirbi otronan. Por ehèmpel, sea esun pa stòp i yuda e shòfer ku taya plat. Duna bo lugá den rei na esun alma impasiente mas patras, òf yuda esun ku ta den nesesidat. Hasiendo esakinan, siguramente bo ta sakrifiká bo humildat. I kòrda, pa nos alkansá humildat, nos mester kompartí òf sirbi e personanan ku ta rondó di nos.